lagi dan lagi. Namanya Chocolito. Nah guys, Chocolito ada dua varian rasa. Ada rasa original dan rich choco. Yuk kita cobain yang original. Original bungkusnya warna kuning dan biru. Kayak nah, karena ukurannya yang mungil bisa langsung dihap. Enaknya hakiki guys. Ya ampun. Biskuit coklatnya enaknya hakiki. Bikin mau lagi dan lagi. Chocolito enaknya hakiki, bikin mau lagi dan lagi.